Akibat angin kencang, kapal motor Bukit Siguntang Minggu pagi menabrak dermaga Pelabuhan Nusantara di Kota Parepare, Sulawesi Selatan. Inilah detik-detik saat kapal motor Bukit Siguntang menabrak dermaga. Kencangnya angin membuat kapal yang hendak berangkat ini tiba-tiba mundur dan menabrak dermaga. Kapal yang memuat 1.200 penumpang dengan tujuan Kalimantan ini tak mengalami kerusakan yang berarti sehingga bisa tetap diberangkatkan. Ada angin kencang. Ya. Ini tadi sudah berhasil untuk berangkat, Pak. Ya, Ini rencananya mau kemana, Pak? Papat. Hingga Minggu malam, banjirop masih merendam permukiman warga mulai dari ketinggian air 10 hingga 60 cm. Tak hanya menyulitkan aktivitas, banjirop yang memasuki hari ketiga juga mengganggu perekonomian warga. Seperti salah satunya warga bernama Noval yang membuka usaha rumah makan di pinggir jalan di Muara Angke. Banjirop membuatnya tidak bisa memasak bahan makanan untuk dijual. Kalau masak kan nggak bisa ya pasti karena banjir. Nah terus paling di drop dari cabang yang lain dan keluhan yang lain. Ya kalau mau tidur bingung. Mau di mana biasanya ngakalinnya tidurnya di bangku dan sekalian juga ya yang pasti sih nggak lelap ya. Cuman takutnya suatu air naik. Ya paling itu keluhannya.